Atención, aficionados de Cruz Azul. Bienvenidos a una nueva edición de Cruz Azul Hoy, su fuente número 1 de noticias y rumores sobre nuestro amado equipo. Estamos aquí para traerles una noticia que ha dejado a todos boquiabiertos y emocionados. Pero antes de entrar en detalles, asegúrense de suscribirse al canal y activar las notificaciones para no perderse ni un solo momento de esta emocionante historia. Hoy, queremos hablarles sobre un jugador que ha causado un revuelo increíble en las redes sociales. Se trata de Rafael Cavalcante Veiga, un talentoso futbolista brasileño que actualmente deslumbra con su juego en el Palmeiras. Pero eso no es todo. Los rumores apuntan a que nuestro presidente, Víctor Velázquez, está trabajando incansablemente en las negociaciones para traer a este brillante jugador a nuestro equipo. Sí, lo escucharon bien, a Cruz Azul. ¿Se imaginan a Rafael Cavalcante Veiga vistiendo nuestros colores y brillando en el terreno de juego bajo las órdenes de nuestro querido técnico Martín Anselmi? La emoción es palpable en el ambiente. Parece que el técnico está más que interesado en contar con este talento en nuestra plantilla. La noticia ha encendido las redes sociales con fervor. Los aficionados están clamando por una rápida acción del club en estas negociaciones. Las expectativas están por las nubes, y todos estamos ansiosos por ver cómo se desarrollan los acontecimientos. Pero antes de que se emocionen demasiado, queridos aficionados, es importante mantener la calma y recordar que esto es fútbol, y en el mundo del fútbol, los giros inesperados son moneda corriente. ¿Será que esta vez estamos ante un cambio trascendental en la historia de nuestro equipo? ¿Será Rafael Cavalcante Veiga el jugador que nos lleve a la gloria? Para descubrirlo, los invitamos a mantenerse atentos a todas las actualizaciones en nuestro canal. Suscríbanse y activen las notificaciones para no perderse ni un solo detalle de esta emocionante saga. Déjenos saber en los comentarios qué piensan sobre esta posible incorporación. ¿Creen que Rafael Cavalcante Veiga es el fichaje que Cruz Azul necesita para alcanzar la cima? Estamos ansiosos por escuchar sus opiniones. Hasta la próxima, aficionados. Y recuerden, siempre con Cruz Azul en el corazón.